Asi ni roha dohot dame nasian di bata amata dohot sian anna Tuhan Yesus Kristus nama Tuhan hita. Amin. Hata ni di bata di bagasan sadarion Selasa 5 April 2022 dienet mas yang buku sada Korin sada ayat 20-an songonon ma didok disi akan natiuk di Portibion jalan Marlea di pilit debata tung si soada ido asa suada hononna naung jongjokya ido sahatna asini rohana do nama milit hita dongan sahapor siaw molo pinarohaho dak pola sian akka kalangan nama mora saluhut akka sisean ni Yesus adong may si jaladekke gariada adong do si jalobeo nasopola pinikiran soksongoni akan na pinilit ni debata di padan narobi Musa, Daniel, Abraham akkalan na asin jolma biasa do nasidi numobima molo tataringoti si Paulus sahalak pangalele panakkup jala si pamate halak Kristen alay gabi apostel ni Kristus ala pajowon dohot pamiliton ni debata siani teida dangs ida bohi debata adul marasing situtu dihita kajol jujut tabege utang yang hamujo na puboson makatai tumpe hera cendaan alay ruar sian pengalaman na manguludoy di Portibion hira na di pasisi kelompok elit do kelompok rendahan patuduhon sikap pandang bulu doy dongan sahapor siya disungguli hata ni debata hita sadarion natiuk jala na Marlea dipilit debata do naing dohonon na sarupa na dos do hita di adopan rap sangap hita di ibana alani tole talehon madirita gabi hasangapon di ibana sen ibana do saluhut akka arta hamorao habuyon hapistaran hagabeo dot sude gulmit ningolutta jalaipe ikon pasangapon ibana manyan nang pamekmet tu hita idok rohatta di adopan di debata ay belgado asini rohana memilit hita dang terbayan hita rotu ibana mol sosian pejawon marhiti turbukon di pakulingi asa tarjolma hita di hajong-jongat tabi ay tung horong na tiuk dohot na Marlea pedi igil jala di parang di batado hape akan nama mora jala na sangat balik sa boy do di suarong di bata molo pa burnang diri di hajong-jongat tay ikko puy gabi terbarita si bahen marsangat di bata amen.